A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Tov jiex nyei en se Yesu, yie nyei Njoux Ziouv. Tin-dorngh maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex naaiv. Ziouv bun orn-lorqc, bun cing-nzengc maengc ziouc baengh orn. Yie zuqc dingc hnangv, weic yie duqv Ziouv bun nqoi. Yie gengh hiuv dingc yie maaih lamh lorngh yiem Yesu. Yie nyei maengc duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Gengh mbuoqc horngh caux fei fuqv, yie haih gorngv maiv zeiz yie, maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Maiv gunv yie buangh haaix nyungc, Ziouv yaac maiv buangh yie. Yietc liuz caux yiem Ziouv Yesu maiv leih yie. Haaix zanc maux tov Ziouv tipv jaax zoux Ziouv nyei gong. Haaix zanc yie maux buatc Ziouv nyei qaqv hengx faaux. Yie gengh sienx dingc ndopv baac Tin-Hungh ziouc goux yie. Maiv gunv yiem hmuangx nyei jauv Ziouv dorh yie. O yie maiv zuqc gamh nziex weic zuqc Ziouv goux jienv yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Baengh orn hnoi, a'hneiv aengx duqv nzuonx daaih caux wuov mienh muoz-doic lomh nzoih yiem naaiv. Nor, orv mienh muoz-doic gorngv mbuo maaih ziangh hoc maiv dungx la'kuqv bun deix fienx daaih jiu tong. Orv, maaih deix yaac jiu tong caux yie gan wuov Facebook, gan wuov Messenger, se laengz zingh wuov mienh muoz-doic camv haic. Nor, orv mienh muoz-doic mbuo yiem naaiv zanc mbuo lomh nzoih nyei mangc wuov Maako Sou. Ziouv Tin-Hungh nyei waac gengh nyei longc jienv haic orqc. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nyei waac nor, mbuo yaac maiv hiuv gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Yie gengh nyei a'hneiv haic duqv maaih qangx longx haic caux mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac mangc gaax wuov Ziouv hnangv haaix nor njaaux mbuo. Ziouv nyei waac naaiv se benx wuov ziangh hoc dongh wuov yie oix haih yaac benx norm ziangh hoc jaaix haic bun yie. Orqc, yie hnamv daaih mienh muoz-doic yaac fih hnangv nyei orqc. Naaiv mbuo corc yiem wuov Maako Sou da'yietv zaang nyei. Wuov nzunc wuov mbuo duqv gorngv taux yiem wuov Maako Sou da'yietv zaang naaiv yiem 21 mingh wuov gorngv taux wuov Ziouv Yesu zunc hieh guaiv mienv cuotv. Ziouv Yesu yiem wuov wuic dorngh oix njaaux leiz liuz, maaih dauh mienh maaih mienv bieqc daaih, ninh nauc nauc nyei. Ninh gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh ninh hiuv nyei. Ninh yaac gorngv gorngv se Ziouv Tin-Hungh se benx wuov cing-nzengc nyei wuov dauh wuov nor, mv baac mbuo jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu hnangv nor gorngv. Za'gengh orqc, Ziouv Yesu hatc ninh, heuc ninh maiv dungx kouv nor, ninh za'naaic cuotv wuov dauh mienh daaih. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo buatc mienv se gengh maaih zien nyei, mbuo gamh nziex mienv nyei. Mv baac se gorngv Ziouv haih hatc duqv mienv cuotv nyei a'leiz se Ziouv gauh hlo nor, aengx zeiz nyei orqc, mienv se Ziouv Tin-Hungh ganh ceix cuotv daaih. Hnangv naaiv orqc nor, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maaih Ziouv, mbuo maiv zuqc gamh nziex mienv aqv. Naaiv ih hnoi mbuo aengx mangc naaiv Maako Sou da'yietv zaang, yiem wuov 29 mingh orqc, hlo dauh gorngv Yesu zorc mienh camv nyei baengc. Nor gorngv mbuo maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih nyei koi daaih liuz, lomh nzoih nyei doqc yiem naaiv Maako Sou da'yietv zaang 29. Yie maiv gamh nziex, yie hiuv Ziouv buangh zuiz bun yie. Maiv nzauh hlo ganh, Ziouv ganh liuc leiz ziangh nzengc. Weic Yesu daaih liuz ziangh nzauh nzengc yie nyei zuiz. Ziouv Yesu nangh bun cing mingh hingh jiex daaih. jienv naaiv Ging-Sou mingh buoqc doqc jienv, manc-manc mangc jienv mingh orqc. Yiem naaiv Maako Sou da'yietv zaang 29 mbuo doqc caux 31 ndaangc orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu mbuo cuotv wuic dorngh wuov zanc, baeng zaqc nyei mingh Simon caux An^ndaa^lun nyei biauv. Yaagorpc caux Yo^han yaac mingh nyei. Simon nyei maa-diev butv baengc sin jorm nyei, bueix jienv caux. Yesu yietv taux, mienh ziouc gorngv baengc mbuox ninh. Yesu ziouc bieqc mingh nanv jienv baengc mienh nyei buoz, ken jiez sin daaih. Sin ziouc naaic laangh mi'aqv. Ninh yaac fu-sux Yesu mbuo. Naaiv orqc, Ging-Sou gorngv Yesu mbuo yietv cuotv wuov wuic dorngh se gorngv taux jangx wuov, mbuo mangc mingh wuov ndaangc nor mbuo buatc wuov Yesu yiem wuov wuic dorngh njaaux mienh, njaaux wuov Ging-Sou wuov, liuz Ziouv yietc zunc mienv. Mv nzunc hnoi nor, ziangx yiem wuov wuic dorngh wuov orqc, Ziouv Yesu yietv cuotv wuic dorngh wuov nor, Ziouv Yesu baeng zaqc mingh haaix dauh nyei biauv nor? Zeiz nyei orqc, mingh wuov Simon nyei biauv. Simon se dongh wuov Ziouv Yesu cuotv mbuox heuc Bide wuov, dongh ih jaax hnoi mbuo hiuv duqv ninh nyei mbuox gauh camv nor, mbuo heuc Bide, Bide, Ziouv nyei Tin-Hungh nyei 12 dauh sai-gorx. Se gorngv mbuo yietv gorngv taux Bide nor, haaix dauh hiuv nyei? Bide benx dauh dongh wuov hnyouv beqv nyei, gorngv waac siepv nyei, mv baac kungx gorngv dorngc waac hnangv orqc. Naaiv mv baac ninh zuoqc caux Ziouv Tin-Hungh, ninh benx nyei dauh sai-gorx dongh wuov Ziouv hnamv haic. Ninh nyei youz heuc An^ndaa^lun. Zien-zien nor An^ndaa^lun duqv buangh Ziouv ndaangc, nqa'haav mingh mbuox Simon Bide naaiv aqv. Naaiv ninh mbuo mingh hnangv haaix nor, Yaagorpc caux jienv Yo^han yaac caux jienv ninh mbuo mingh nor, ninh mbuo mingh wuov Simon nyei biauv. Daaih taux Simon nyei biauv hnangv haaix nor, mienh mbuox gorngv se wuov Simon nyei auv nyei maa se maiv longx. Nor orqc, Ging-Sou gorngv Simon nyei maa-diev butv baengc sin jorm nyei liuz bueix jienv wuov caux. Yesu yietv taux, mienh ziouc gorngv mbuox Ziouv Yesu orqc, gorngv se, O, wuov Bide nyei maa-diev mv longx. Mbuo hnamv mangc gaax wuov, Bide ninh mingh caux Ziouv Yesu mingh zunh kuv fienx, mv baac ninh mv duqv gorngv taux gorngv se ninh maa-diev mv longx. Nor weic zuqc haaix nyungc? Bide ninh buatc nyei, ninh hiuv nyei orqc, Ziouv Yesu se za'gengh nyei gong-beiv haic, maaih ziex nyungc zuqc zoux, oix zuqc njaaux mienh yiem wuov nor. Hnangv nor ninh mv duqv hnamv taux ninh ganh, mv baac ninh yietv bieqc taux wuov biauv, mienh ganh dauh mienh mbuox. Orqc, norm ziangh hoc naaiv Ziouv Yesu naaic, ninh mingh haaix yaac mienh gan jienv ninh mingh. Weic haaix diuc? Maaih deix oix bun ninh zorc baengc, maaih deix oix bun ninh zunc mienv zuotc, maaih deix yaac maaih nyei dongh wuov oix muangx Ziouv njaaux leiz nyei wuov. Orqc, nor hnangv naaiv nor, Ziouv yietv mingh, mingh taux haaix nor, mienh biomv biomv gan jienv mingh. Yietv hiuv duqv gorngv, O, ninh taux norm biauv aqv, nor mienh yaac daaih mangc ninh. Hnangv mbuo orqc, ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh naaiv, mbuo haih jiu tong daaih, orqc, se gorngv maaih wuov jaax-zei mienh muoz-doic mingh taux Meiv Guoqv, jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv, O, maaih mienh muoz-doic daaih nor, ninh mbuo yaac biomv biomv nyei mingh mangc, zeiz nyei fai? Fai maaih deix orqc, Meiv Guoqv mienh mingh mangc wuov jiu-baang nor, mienh muoz-doic yaac daaih biomv biomv nyei mingh mangc ninh mbuo. Liuz nor maaih mienh mbuox Ziouv Yesu gorngv se wuov Simon nyei maa-diev butv baengc. Nor Ziouv Yesu haiz liuz ziouc hnangv nor, ziouc bieqc mingh nanv jienv baengc mienh nyei buoz, ken jiez sin daaih. Nor, naaiv yiemc Ging-Sou gorngv taux wuov maaih mienh mbuox Ziouv Yesu nor nyei a'leiz mbuo hnangv haaix nor dorh daaih longc ih jaax hnoi naaiv. Zeiz nyei orqc, nyei a'leiz se mbuo daux gaux, mbuo buatc mienh kouv naanc nyei jauv mbuo haih tengx ninh mbuo daux gaux. Naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yiem jiu-baang laanh tengx laanh naaiv. Maaih ziex nyungc naaic mbuo mv haih tengx ninh mbuo, mbuo mv haih tengx ninh mbuo baengc longx fai ziex nyungc nyei, mv baac maaih yietc nyungc se mbuo haih daux gaux weic ninh mbuo duqv. Naaiv orqc nor, bun mbuo laanh daux gaux weic laanh. Mv zeiz gorngv buatc mienh maaih naanc zingh buangh kouv nor, za'naaic simv simv go go deix mv zeiz, fai dorh mingh gorngv benx waac-huv mingh hnangv naaic orqc. Mv baac bun mbuo hnangv deix mienh naaiv daaih gorngv mbuox Ziouv Yesu nor, Ziouv Yesu oix bun Ziouv Yesu tengx mbuo nyei mienh muoz orqc. Nor Ziouv Yesu hnangv nor ken ninh jiez sin daaih, naaiv Ging-Sou gorngv ninh nyei sin ziouc laangh daaih. Mbuo naaiv hnangv fai? Ninh longx daaih, Ging-Sou gorngv ninh yaac fu-sux Yesu mbuo. buatc gorngv Bide nyei maa-diev orqc, ninh longx daaih hnangv ninh za'naaic fu-sux Ziouv Yesu aqv. Ziex dauh mienh nyei ninh mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh zorc ninh mbuo nyei baengc, tengx ninh mbuo wuov, tengx ninh mbuo naaiv, ninh mbuo longx daaih fai ninh mbuo duqv daaih nor, ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei en mi'aqv. Se orqc, Ziouv Tin-Hungh zorc mbuo nyei baengc bun mbuo jangx jienv, aengx zorc mbuo longx daaih hnangv loz wuov nor nyei a'leiz se Ziouv oix longc mbuo, oix bun mbuo fu-sux Ziouv. Hnangv naaiv ziex dauh mienh muoz-doic, tov bun yie daux gaux weic wuov dauh hutv baengc nor, yie yaac daux gaux weic tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh, bun Ziouv longc, gorngv ninh longx daaih. Se gorngv mbuo hutv baengc, mbuo mv butv baengc naaic, mbuo fu-sux Ziouv naaic gengh kouv nyei. Mv baac se gorngv Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih sin zaangc wangc siangx, bun mbuo longx daaih nor, mbuo oix zuqc hnangv naaiv Bide nyei maa-diev orqc, jiez sin daaih fu-sux Ziouv. Naaiv aqv. Naaiv orqc, se gorngv mbuo maaih sin zaangc henv, mbuo mv fu-sux Ziouv, mv lamh longc. Hnangv naaiv orqc, mbuo bun mbuo a'hneiv nyei Ziouv Tin-Hungh zorc bun mbuo nyei sin zaangc henv daaih bun mbuo fu-sux Ziouv. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, zorc mbuo nyei biauv longx daaih, yaac fai bun mbuo maaih biauv daaih, bun mbuo longc mbuo nyei biauv fu-sux Ziouv. Orqc, se gorngv Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zorc mbuo nyei cie daaih, mv zeiz gorngv Ziouv Yesu mingh tengx zorc lorqc nyei a'leiz. Orqc, mbuo nyei cie haih duqv longx daaih, naaiv yaac benx Ziouv Tin-Hungh nyei en. Maiv gunv orqc Janx tengx mbuo haih maaih nyaanh mingh bun Janx, yaac fih hnangv nyei nyaanh nyungc-nyungc yiem Ziouv daaih, bun mbuo longc dorh daaih fu-sux Ziouv orqc. Fu-sux Ziouv Tin-Hungh se benx longx jiex nyei gong, bun mbuo a'hneiv nyei, longc nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei, longx nyei dorh daaih fu-sux Ziouv, mv zeiz gorngv dorh waaic nyei daaih orqc. Hnangv Ziouv Yesu zorc naaiv dauh Bide nyei maa-diev, bun ninh duqv longx daaih weic fu-sux Ziouv. Yie oix longc fu-sux Tin-Hungh, zuov jienv Ziouv liuz, leiz ziangh dorngx dorh mbuo zuov. Ih zanc mbuo yiem naaiv Maako Sou da'yietv zaang orqc, 32. Se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic maaih Ging-Sou nor, tov mbuo koi daaih lomh nzoih mangc jienv mingh. Naaiv Maako Sou da'yietv zaang 32 taux 34 oc gorngv, Dongh naaic hnoi mba'hnoi muotv, nziaamx yangh nyei ziangh hoc, mienh dorh yietc zungv butv baengc caux zuqc mienv muoqv nyei mienh mingh Yesu wuov. Mungv nyei zuangx mienh daaih gapv zunv wuov gaengh ndaangc. Yesu ziouc zorc longx mienh camv nyei nyungc-nyungc baengc, yaac zunc cuotv camv dauh mienv. Ninh yaac maiv bun mienv gorngv haaix nyungc, weic zuqc mienv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh. Naaiv weic haaix diuc gorngv dongh naaic hnoi naaiv mba'hnoi muotv aqv nyei, se a'jang mbuo duqv gorngv taux waac Ziouv Yesu yiem wuov wuic dorngh njaaux leiz, njaaux ziangx ninh daaih naaiv wuov Simon nyei biauv. Nor mba'hnoi lamh daaih muotv Ziouv Yesu duqv hitv kuonx aqv, mv baac weic haaix diuc ninh mbuo dorh wuov butv baengc nyei mienh daaih, ninh mbuo dorh wuov mienv muoqv nyei mienh, mienv bieqc nyei mienh daaih lorz Ziouv Yesu? Orqc, weic zuqc wuov ninh mbuo mv haih dorh wuov butv baengc nyei mienh mingh wuov buoqc zaangc nyei biauv, se Dingh Gong Hnoi. Dingh Gong Hnoi ninh mbuo nyei leiz maiv bun zoux gong. Wuov ninh mbuo zuqc gaeng butv baengc nyei mienh mingh fai zuqc nyiex jienv butv baengc nyei mienh mingh. Se gorngv nyiex fai gaeng nor, naaiv ninh mbuo funx gorngv se ninh mbuo zoux gong mi'aqv. Dingh Gong nyei hnoi, I^saa^laa^en Mienh, Yiu Mienh orqc, ninh mbuo gengh nyei longc jienv haic. Ninh mbuo maiv bun zoux gong, zungv maiv bun yangh gauh go mbuoqc haaix mbuoqc haaix mbu'ziex laamz nor, ninh mbuo zoux daaih ei jienv leiz zoux. Ziouv Yesu zorc, da'hnoi mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu zorc mienh yiem wuov wuic dorngh wuov Dingh Gong Hnoi nor, maaih la'nyauv nyei sic cuotv aqv, weic zuqc njaaux leiz nyei mienh, Faa^li^si Mienh, ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu orqc, gorngv se weic haaix diuc longc Dingh Gong Hnoi zorc baengc. Dongh mba'hnoi oix muotv nyei ziangh hoc se yiem wuov Yiu naaic ninh mbuo benx ganh norm hnoi aqv. Ninh mbuo saauv hnoi mv fih hnangv hnangv mbuo oc. Orqc, mbuo saauv hnoi lungh ndorm caux hmuangx nor mbuo, o, mbuo benx yietc muonz aqv, yietc hnoi aqv. Mv baac ninh mbuo saauv nyei hnoi naaic yiem wuov lungh aan dongh mba'hnoi yietv muotv nor benx mbuo nyei hnoi. Orqc, weic naaiv nor mba'hnoi muotv nziaamx yangh nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo maiv funx gorngv benx Dingh Gong Hnoi mi'aqv, benx ganh norm hnoi mi'aqv. Ninh mbuo ziouc hnangv nor dorh wuov butv baengc nyei mienh caux mienv muoqv nyei mienh daaih lorz Ziouv Yesu. Ziouv Yesu tengx ninh mbuo zorc naaiv butv baengc nyei mienh. Nor orqc, mbuo hiuv nyei Ziouv Yesu se maaih hatc maaz nyei zorc baengc, maaih hatc maaz nyei zunc mienv cuotv. Naaiv Maako Sou fiev jienv weic bun mbuo hiuv gorngv naaiv dauh aqv, zien Njoux Ziouv. Naaiv dauh Ziouv Yesu aqv, zien Ziouv, dongh wuov mbuo zuqc buoqc zaangc se Ziouv naaiv dauh Ziouv Yesu aqv. Ging-Sou aengx gorngv hnangv nor, Ziouv Yesu zunc mienh cuotv samx dauh nyei liuz, Ziouv yaac maiv bun wuov mienv gorngv haaix nyungc. Weic haaix diuc? Ging-Sou gorngv weic zuqc mienv hiuv duqv gorngv se Ziouv dongh haaix dauh. Mbuo duqv haiz jiex daaih orqc, gorngv mienv se hiuv duqv Ziouv. Ninh yaac sienx nyei gorngv Ziouv benx Ziouv nyei, mv baac weic haaix diuc ninh maiv duqv njoux? Maaih ziex dauh yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo sienx Ziouv, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo maiv sienx gorngv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv, maiv sienx gorngv Ziouv Yesu haih guangc ninh mbuo zuiz duqv, maiv zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv. Ziouv Yesu gorngv ninh se benx jauv, kungx duqv diuh jauv, kungx ninh hnangv dongh wuov benx jauv dorh mbuo haih mingh taux wuov Zaangc Diex nyei biauv, haih mingh taux wuov tin-dorngh. Mv baac ziex dauh nyei ninh mbuo mv sienx, hnangv naaiv ninh mbuo piatv mingh. Ziouv gunv jienv maiv bun mienv gorngv haaix nyungc, weic zuqc mienv hiuv duqv Ziouv benx haaix dauh, ninh hiuv duqv Ziouv longx, weic zuqc zinh ndaangc ninh duqv caux Ziouv yiem, ninh mbuo duqv fu-sux Ziouv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo oix ceng-hlo, ninh mbuo maiv oix muangx Ziouv, Ziouv yaac maiv aapv ninh mbuo, Ziouv zunc ninh mbuo njiec daaih naaiv baamh gen. Maaih deix mbuo hnamv gorngv weic haaix diuc Ziouv Tin-Hungh yaac zuqc zunc mienv njiec daaih naaiv baamh gen weic daaih hoic mbuo, mbuo maiv haih sienx Ziouv, weic zuqc Ziouv yaac maiv aapv mbuo. Mbuo haih ginv sienx Ziouv, zeiz mbuo wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maaih qiex, mbuo corc maaih qangx zipv Yesu zoux Ziouv. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo ganh ginv gorngv se mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh fai mbuo maiv sienx Ziouv maiv aapv mbuo. Se yiem wuov Yiutai Mienh naaic ninh mbuo hiuv nyei, ninh mbuo yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo hiuv nyei gorngv Ziouv njiec daaih benx ninh mbuo nyei Ziouv gunv ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo hnamv jienv Ziouv njiec daaih gunv ninh mbuo se benx dauh dongh wuov dorh guoqv nyei mienh. Oc, dorh guoqv nyei mienh naaic zoux hlo, ninh mbuo haih dingc hnyouv zoux wuov zoux naaiv. Liuz norm ziangh hoc naaic wuov Yiu naaic ninh mbuo zuqc wuov Lomaa Janx gunv jienv, ninh mbuo yiem wuov Lomaa Janx nyei buoz-ndiev, weic zuqc ninh mbuo mv muangx waac Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc ganh norm guoqv mienh daaih gunv. Hnangv nor ninh mbuo zuov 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 jienv Ziouv Yesu daaih weic oix bungx nqoi ninh mbuo. Mv zuqc hnoi naaic, hiuv gorngv Ziouv Yesu daaih nor ninh mbuo duqv hingh aqv, Ziouv Yesu maaih hatc maaz. Mv baac Ziouv nyei gong, Ziouv daaih nyei, se mv hnangv ninh mbuo hnamv. Orqc, Ziouv daaih nyei se weic njoux ninh mbuo. Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Tin-Hungh yaac oix njoux mbuo. Da'yietv, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo duqv njoux. Se mv zeiz gorngv kungx oix bun mbuo duqv baengc longx, kungx bun mbuo duqv njien-youh nyei yiem naaiv baamh gen. Ziouv mv duqv laengz waac orqc gorngv mbuo sienx liuz Ziouv mbuo mv butv baengc, mbuo mv buangh naanc zingh aqv. Nor maaih ziex dauh nyei sienx liuz Ziouv butv baengc daic. Ziouv nyei gong se njoux mbuo nyei lingh wuonh. Zeiz nyei, Ziouv Tin-Hungh haih zoux nyei nyungc-nyungc nyei, mv baac ninh dongh ninh oix nyei se bun mbuo duqv njoux, bun mbuo haih duqv caux Ziouv yiem. Se gorngv mbuo mv butv baengc, mbuo mv daic, mbuo norm sin naaiv mbuo mv haih mingh wuov caux Ziouv yiem. Liuz Ziouv Yesu yaac mv mbuox Yiutai Mienh gorngv, O, yie dongh wuov benx Ziouv naaiv dauh aqv. Ziouv bun mbuo ganh hiuv, bun mbuo ganh zimh lorz gorngv naaiv se benx Ziouv Yesu. Ziouv Yesu gorngv oix Ziouv nyei guoqv naaic hnangv wuov ga'naaiv jaaix nyei, yiem wuov ndau wuov mienh hnangv haaix nor mingh wetv buatc buv yiem ga'ndiev ndau liuz za'naaic biopv jienv gaanv mingh lorz nyaanh daaih, maaiz naaic zongh ndau nyei a'leiz orqc. Ziouv nyei guoqv fai Ziouv Yesu naaic se mbuo zuqc lorz. Ziouv gorngv lorz ziouc buatc, ngaengv gaengh gaengh ziouc nqoi nyei a'leiz mbuo oix zuqc longc qaqv nyei lorz Ziouv, mbuo cingx daaih hiuv duqv Ziouv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo zorqv mbuo nyei maengc bun Ziouv dorh, naaic baengc nyei jauv fai naaiv baamh gen nyei jauv naaic, naaic deix jauv naaic benx wuov da'nyeic. Mbuo mauv nyei se duqv yietc liuz nyei maengc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei bieqc hnyouv gorngv weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv. Mbuo sienx Ziouv se weic mbuo oix duqv njoux, weic mbuo oix duqv mingh caux Ziouv yiem orqc. Yie gengh sienx Yesu, weic zuqc ninh njoux yie. Yie gengh hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie daaih. Orqc, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu daaih se weic daaih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo yaac hiuv duqv Ziouv Yesu se maaih hatc maaz. Mbuo yaac duqv hoqc gorngv Ziouv Yesu zorc wuov Bide nyei maa diev duqv longx daaih, ninh ziouc fu-sux Ziouv longx haic nyei orqc. Mbuo aengx mangc jienv mingh yiem naaiv Maako Sou da'1 zaang 35 hnangv nor gorngv, Da'nyeic ndorm nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, Yesu jiez sin cuotv mingh lengh nyei dorngx, yiem wuov daux gaux. Simon caux jienv ninh nyei doic cuotv mingh lorz. Lorz buatc ninh mbuo gorngv, Zuangx mienh haaix dauh yaac lorz meih. Yesu mbuox ninh mbuo, Mbuo oix zuqc mingh huing nzuonx Naaiv deix laangz weic zuqc yie yaac oix zuqc yiem wuov deix dorngx zunh doz. Yie daaih se weic hnangv naaiv nor zoux. Yesu ziouc mingh gormx Gaa^li^li Saengv, yiem ninh mbuo nyei wuic dorngh zunh doz yaac zunc mienv cuotv mienh nyei sin. Naaiv oc, mienh muoz-doic, mbuo buatc haaix nyungc haah? Mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh jiez sin nziouv nyei, maiv gaengh njang hnangv ninh mingh daux gaux. Ninh se ninh mingh lengh nyei dorngx daux gaux. Orqc, Ziouv Yesu ninh maiv oix maaih haaix nyungc sic la'nyauv, ninh mingh lengh nyei dorngx daux gaux. Yaac haiz nyei daaih gorngv ninh mingh wuov ndiev jaax zeix mingh daux gaux, weic zuqc yiem biauv hnangv nor, mbui haic, fu'jueiv tiux mingh tiux daaih la'nyauv ninh. Yie yaac buatc jiex nyei maa ninh mingh ndeic zueiz jienv wuov daux gaux. Nor orqc, Ziouv Yesu benx nyungc zeiv bun mbuo naaiv gorngv se Ziouv Yesu ninh jiez sin nziouv nyei ninh daux gaux mi'aqv. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo hnoi-hnoi nyei mbuo yietv jiez sin daaih daauh nyungc naaic bun mbuo daux gaux. Orqc, tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo ih hnoi nyei jauv. Mbuo yietv jiez sin daaih gorngv mbuo liemh zeih hnamv taux haaix nyungc nor bun mbuo gaanv nyei daaux nqaang daaih hnamv taux Ziouv nyei jauv. Daux gaux laengz zingh Ziouv goux jienv mbuo yietc muonz nyei baengh orn nyei. Mbuo haih hnamv Ziouv Yesu zoux duqv jiez sin nziouv nyei mingh daux gaux, mingh lengh nyei dorngx longx longx nyei. Mv baac orqc, se gorngv mbuo zoux mv duqv nor, naaiv yie ganh nor, yie yietv nyie daaih nor yie mv gaengh jiez sin. Yie bueix jienv wuov daux gaux laengz zingh Ziouv, caux Ziouv gorngv waac ziex nyungc nyei liuz yaac daux gaux weic ih hnoi nyei jauv. Naaiv Ziouv Yesu ninh yiem wuov lungh ndiev nyei ziangh hoc wuov ninh buatc daux gaux naaiv gengh longc jienv haic. Mbuo haih duqv cong-mengh, mbuo haih duqv qaqv yiem mbuo daux gaux naaiv orqc. Mangc ga'naaiv orqc, Ziouv Yesu longc deix ziangh hoc daux gaux caux Zaangc Diex. Naaiv nor ninh nyei sai-gorx daaih lorz gorngv, O, ga'naaiv lungh zungv nangh njang, zuangx mienh haaix dauh yaac lorz meih. Ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu weic haaix diuc? Naanc zingh nyei jauv, butv baengc nyei jauv, zuqc mienh hoic, oix duqv bungx nqoi. Orqc, ninh mbuo buatc nyei, Ziouv Yesu zunc mienv cuotv wuov ninh mbuo buatc. Nor hnangv naaic ninh mbuo daaih weic oix duqv naaiv deix sin zaangc nyei jauv duqv bungx nqoi hnangv. Nor zeiz nyei mbuo, mbuo gorngv mbuo guangc mienv, mv baac gorngv mbuo mv lorz Ziouv nor, mienv mv guangc mbuo. Mbuo corc benx jienv mienv nyei nouh, benx zuiz nyei nouh nyei. Nor cuotv liuz mbuo zorqv mbuo nyei maengc fungx bun Ziouv, bun Ziouv benx mbuo Njoux Ziouv. Liuz naaiv nzunc hnoi nor, mienv oix zuqc guangc mbuo, ninh mv haih benx mbuo nyei Ziouv aqv. Ziouv Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx hnangv nor gorngv, ninh gorngv se mbuo zuqc mingh huin nzuonx naaiv deix laangz weic haaix diuc? Weic zuqc Ziouv Yesu gorngv weic zuqc yie oix zuqc yiem wuov deix dorngx zunh doz. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh wuov Ziouv Yesu oix faaux wuov tin-dorngh wuov, nqa'haav laai wuov joux waac wuov Ziouv mbuox mbuo orqc, bun mbuo cuotv mingh zunh kuv fienx. Nor Ziouv yaac gorngv jienv gorngv se haaix zanc dongh wuov Ziouv nyei kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, dauh dauh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx mingh taux wuov ninh mbuo zipv mv zipv mv benx hnyouv. Norm hnoi naaic Ziouv Yesu aengx daaux nqaang nzuonx daaih. Ziouv Yesu nzuonx daaih naaiv nzunc se dongh wuov mv sienx nyei wuov, mv maaih ziangh hoc goiv hnyouv aqv, zuqc mietc. Mbuo yaac mv maaih dauh hiuv gorngv se haaix norm hnoi Ziouv Yesu oix nzuonx daaih. Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo, bun mbuo buatc naaiv aqv. Nor Ziouv Yesu gorngv ninh oix mingh gormx nzengc, oix bun dauh dauh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Ninh mv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Naaiv oix mienh muoz-doic mbuo zuqc gan jienv Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv. Oix bun mbuo daux gaux yaac tov Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh longc mbuo mingh haaix ndau zunh kuv fienx bun mbuo bangc Ziouv nyei qaqv, ziepc zuoqv nyei hnyouv zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Yesu mbuox ninh sai-gorx mengh nyei gorngv se, Yie daaih se weic hnangv naaiv nor zoux, bun ninh mbuo duqv haiz kuv fienx, oix bun mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv. Weic zuqc ninh mbuo haih duqv baengh longx, ninh mbuo yaac haih duqv mienv cuotv, mv zuqc hoic ninh mbuo dangh baav. Mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh mv duqv njoux se naaiv Ziouv buatc gengh nyei korv-lienh haic. Naaiv se mv zeiz Ziouv mauv nyei jauv. Maaih guanh daux gaux nor, yie liepc daaih daux gaux nor, nyei mouz deic nyei mauv jienv se daux gaux weic mienh muoz-doic zunh kuv fienx, daux gaux weic wuov mienh muoz-doic haih duqv haiz liuz goiv hnyouv. Mv baac naaiv ih zanc nor maaih mienh camv bieqc daaih nor, maaih deix nor kungx oix tov daux gaux weic zorc baengc nyei jauv. Longx nyei, mbuo daux gaux weic mienh hnangv jangx mbuo gorngv orqc, wuov ninh mbuo buatc wuov Bide nyei maa-diev mv longx nor, ninh mbuo mbuox Ziouv Yesu nor, hnangv naaiv yaac longx nyei. Maaih deix mienh ninh mbuo maaih hnyouv, Ziouv Tin-Hungh an jienv ninh mbuo hnyouv daux gaux weic zorc baengc nyei jauv yaac longx. Mv baac yie ganh nor, yie mauv, yie yaac oix bun mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, daux gaux weic Ziouv nyei kuv fienx gauh camv zorc baengc. Mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv nor, Ziouv Yesu gorngv ninh nyei gong daaih se weic zunh Ziouv nyei kuv fienx njaaux mienh, se maiv zeiz gorngv wuov zorc baengc fai zunc mienv cuotv hnangv, tengx naaiv sin zaangc nyei jauv hnangv. Ziouv Yesu zungv mv tengx mienh jiex wuom nyei leiz, kungx ninh sai-gorx tengx mienh jiex wuom nyei leiz hnangv. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo duqv njoux yaac cingx daaih jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaiv Ziouv Yesu oix zoux nyei dongh longc jienv nyei se bun ninh mbuo duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Nor yiem 39 oc, Maako Sou da'yietv zaang 39 gorngv, Yesu ziouc mingh gormx Gaa^li^li Saengv, yiem ninh mbuo nyei wuic dorngh zunh doz yaac zunc mienv cuotv mienh nyei sin. Naaiv ih jaax hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo daauh nyungc nor mbuo zuqc mauv jienv zunh Ziouv nyei kuv fienx ndaangc. Se gorngv ninh mbuo zipv Ziouv Yesu benx ninh mbuo Njoux Ziouv, ninh mbuo bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei kuv fienx, ninh mbuo maaih Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei hnyouv nor, mienv ganh cuotv mi'aqv, mienv haih yiem aqv. Hnangv naaiv mv baac maaih ziex nzunc nor mbuo mienh muoz-doic gorngv, O, daaih sienx Ziouv naaiv, yie tengx meih buov mienh baaih, Ziouv Yesu haih tengx meih guangc duqv ndutv mienv nyei. Liuz ninh mbuo buov liuz hnangv nor, mv baac ninh mbuo corc mv maaih Ziouv benx mbuo nyei Ziouv, ninh mbuo mv bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Oc, ninh mbuo mv maaih Ziouv nyei waac zaangh jienv ninh mbuo hnyouv, Ziouv nyei waac benx Ziouv. Hnangv naaiv nor, mienv yaac corc yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv nyei. Weic naaiv oc, mienh muoz-doic, bun mbuo dorh Ziouv nyei kuv fienx, bun mbuo dorh Ziouv Yesu mingh yiem ninh mbuo hnyouv ndaangc, liuz ninh mbuo ziouc haih duqv bungx nqoi mienv. Naaiv oc, da'nyeic nzunc nor mbuo aengx mangc borqv jienv mingh yiem wuov 40 wuov. Ih hnoi laengz zingh wuov mienh muoz-doic camv haic caux jienv yie yiem naaiv mbuo duqv mangc Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou oc, buatc gorngv Ziouv Yesu zoux nyei jauv da'yietv se zunh kuv fienx. Naaiv longc jienv haic, Ziouv yaac heuc mbuo hnangv naaiv zoux. Naaiv oc, mienh muoz-doic, dongh mbuo oix bun nzaanx doic naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh dongh wuov hlo jiex maanc hungh nyei Hungh, Ziouv Yesu dongh wuov hingh jiex daic nyei qaqv, hingh jiex hieh guai mienv. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo buatc Ziouv Yesu oix bun yie mbuo dauh dauh duqv njoux, bun yie mbuo duqv haiz kuv fienx. Yie mbuo yiem naaiv ziex dauh ih hnoi yaac duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx nor, tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo zipv Ziouv nyei kuv fienx, zipv Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Hieh guai mienv haih caux yie mbuo yiem aqv, gorngv yie mbuo maaih Ziouv. Liuz yie mbuo butv baengc nyei jauv yaac mv nzauh, weic zuqc yie mbuo hiuv gorngv se sin zaangc daic njiec, yie mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh caux Ziouv yiem. Naaiv yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, tov bun yie mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, mangc zaqc Ziouv Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo gengh nyei bieqc hnyouv taux naaiv kang jauv. Yietc liuz nyei maengc gauh longc jienv jiex naaiv baamh gen nyei. Se gorngv yie mbuo duqv nzengc baamh gen nyei, yie mbuo zuqc guangc, yie mbuo zuqc ndortv yie mbuo nyei maengc, lingh wuonh nyei maengc se maiv zeiz zinh. Ziouv nyei waac ganh mbuox yie mbuo mi'aqv. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv Yesu daic weic yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo ceng Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv jiu tong, lomh nzoih nyei doqc Ging-Sou. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx bun jiex oc. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Mbuo hnangv haaix sienx Ziouv, longc zuiz-mienh longc hnyouv sienx. Hnangv Ging-Sou ganh gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv, wuov dauh ziouc duqv njoux. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic ninh zuov yie nzuonx. Yie ginv nyungc buoz zaangc, weic zuqc Ziouv puix duqv. Sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, oix zuqc ei jienv Ging-Sou. Oix zuqc sienx ei Tin-Hungh, ziangh puix duqv benx sienx Yesu nyei mienh. Yie ginv ei Ging-Sou, weic yie hnamv Yesu. Yie gengh oix hiuv Ziouv, hnamv Ziouv yaac ei Ziouv. Yie ginv hnamv Yesu, weic ninh hnamv yie ndaangc. Yie ginv fu-sux Ziouv, weic zuqc ninh njoux yie. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.